Sayo dale solat fardu rakaat 3, 4 selalunyo ore atau ime baco Fatihoh sajo tanpo suroh lain. Kalu sayo nok baco suroh jugok boleh ko dok? Tok sunat. Jange wak rajin gitu. Allah, tepak hok kato tok sunat, jange dok rajin nyo baco suroh pulok. Rakaat ketigo, rakaat keempat, tok sunat baco suroh. Sekalipun dok sajo. Dok sajo, napok mace dok sajo. Kito baco suroh Yasin wal Qur'anil Hakim. Ma, jange, jange, jange. Tok sunat baco. Biar dok sajo, biar, biar, biar dok sajo. Wak ibadat ni ikut Nabi Muhammad, jange ikut kito gak mikir pelik selalu. Tok sunat neh.